torfóttu zanar salam. Abu Ammar Jununi, ziba ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Ukimo aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 9 tarík, 5 mac, 2025. Hás gorí kessú engilla añárar zibá niki Amerika táke de Cicakut, zibá niki Huson Arkani asé, ibár torfóttun ekkán vidiyo añár hañsé diyé, Rohingya koumoré kessú ibáye kessú hotábattára buzáibolla saádde, ar ibáye ki hoódde, ki nohoódde, aññí onoráre íbar vidiyo gán onoráre fúnaiyum. Ar hás gorí ibáye Rohingya koumolla buli hámic kom cób cóme abas diyóre Rohingya koumolla buliyóre hotábattára hoóde engilla uggwá bái. Tóile hás gorí bái ibáye kessú engilla Arkanor bútore ziín niki IDP kemp asé de asé, itaráre engilla Bormar ze hókumotor torfóttun ziín niki Mog bagir torfóttun ei hána fina racon bottor bondó goijjé de, iínor babote zibá niki Huson Arkani asé, ibár torfóttu ziín niki engilla humanitarian organization or ar ziín niki itarar torfóttu statement lekíyore, ar engilla UN or dua, ar engilla Fortify Rights ore, UNHCR ore, WFP ore, ar engilla dhoóñr dhoóñr INGO ókkolore aros goijjé de, ar itarare hána fina noder, hána fina bondó goijjé de, yiánolla buliyóre engilla Huson Arkanir torfóttun engilla statement lekíyore duniyaire aros goijjé, ar itarare hána fina modot ókkol foóñsaibolla buliyóre zibá niki Huson Arkani asé, ibáye engilla statement lekí duniyaire aros dorhás goijjé de, yiáno zanai giyé. Hás gorí bái ibár torfóttun engilla ziín niki engilla mumikká ham ókkol kucíc ókkol gorédde asé, ar engilla kessú engilla Mog bagi ókkole IDP kemp or mazé asé de itarare racon bottor hána fina tofolik loiyóre fura zindigi gorá foredde yiánolla buli, ar itara edún manúic hána fina nofailé itara mori zaibogói, ziañta ziañta mori zaibogói, yiánolla buliyóre. Ar zibá niki engilla ARN zibá niki organization asé, itarar torfóttun becadiyar ziín niki dhoóñr dhoóñr INGO ókkol, UNHCR, UN Security Council or modot dua foóñsaiban foijjonto becadiyar engilla kessú dorhás goijjé. Ar zibá niki Huson Arkani hoóde ibáye Rohingya koumor hámic kom engilla abas diyóre engilla tulí dóre de, yiánoré añárar torfóttun welcome. Ar engilla beca beci ziín niki Bandorbonor modé ar engilla Naikansurir eçé aijja beca beci horotal ókkol, kessú Mog ókkol ziín niki Nepalottú dua aziya 300 Mog ókkol Bandorbonor modé foóñiccé goi hoódde yiáno zanai giyé. Ar engilla beca beci engilla kessú Mog ókkol beca beci demand, protest ókkol, ar engilla kessú Bangladeci manúic ókkol Bandorbon elaka ikká zaite húciyar gorí zaibolla engilla kessú hókumote elan goijjé. Ar engilla becadiyar engilla kessú Mog ókkole Bangali fablik ókkolor uore hámela goríbo de engilla mumikká dahá zar. Beca beci engilla tará uggwá ehón Bangladecor modé horotalor modé lami zaibolla beca beci kucíc gorédde yiáno zanai giyé. Ar engilla Hálda Diya zibá niki Tarek Diya asé, ar engilla búthor modé hísta loibolla buliyóre Bangladecor modé beca beci engilla búthor hísta lodde yiáno zanai giyé. Ar mumikká BNP ókkol tíyaibolla buli hókumotor modé ar Dhaktor Yunusolla buliyóre zibá niki Hefazot Islam asé, itarar torfóttun becadiyar engilla hámela ókkol gorér, kucíc ókkol gorér, ar ziín niki engilla Dhaktor Yunuse ham gorér de iín honó itarallá honó safe zone nái de yiánolla buliyóre, honó faida engilla bekanuni engilla óiya noóiya ham ókkol gorér de yiánor modé zibá niki Hefazot Islam asé, Jomati asé, itarar torfóttun furafur iínoré ginai gorér de yiáno zanai giyé, yiánolla buliyóre íbaré hókumotor hamottú loi félaibolla buli beca beci kucíc ókkol, demand ókkol gorér de yiáno zanai giyé. Ar hás gorí añárar zibá niki aññí onoráre íbar vidiyo gán fúnaiyum, ar zibá niki Huson Arkani kessú Rohingyar babote hotábattára hoiyé de yiánor modé onorá beca beci vidiyo re no tani fúranti foijjonto kúliyóre saiba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Kiyólla hoilé zibá niki engilla Huson Arkani ar ziín niki IDP kemp hoóde Bormar modé hána fina modot nofar, racon bottor nofar, ar engilla beca beci toflik fat engilla manúic ókkolore Huson Arkanir torfóttu modot ókkol dibolla buliyóre añárar hañsé riport goijjé, kintu kingilla ziín niki ocáyi manúic asé, gorib manúic asé de asé, ítarare hána fina dibolla buliyóre Húsonor Arkanir torfóttun toiyari loiyé hoódde yiáno zana giyé. Íbar nizor rotór fucá loiyóre kessú Ruáingga koumoré modot goríbollá íbar torfóttun becadiya kucíc gorér. Ar íbaye Ruáingga koumoré hámickó mingilla hóraf hamottún basibólla buliyóre bála bála diskas ókkol, mocora ókkol dede. Íngila uggúa báiyor bidiyo loiyóre onorá muúntu nái aiccí, onorá bidiyo gán no thaniyóre fúniba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí aziya abbar házir óiyi Arkan TV newsor mazé abar házir óiyi ekkán zoruliya añár Ruáingga zatir ocántir hálot loiyóre. Ki hotá hoilé, añár Ruáingga zatir ekkán añár torfóttu aññí ekkán mesej dir. Añár fura Ruáingga zatittú yián fúniyóre gom gorí amol gorá foribó, sóbor gorá foribó. Añára zeddúr kucíc gorír, koumor mustakbel bála ói aite ekkán dóijjo dóra foré, ekkán lamba thaim lage. Yiánolla buliyóre añára goórment loiyóre añára zibá niki ham goríbolla buliyóre Arkanor añárar hók faibolla, añárar Ruáingga zatir cántilla buliyóre ziyán ekkán ham añáráttu gorá forér, yián ekkán lamba thaim hár. Incálla Ruáingga koumor cánti fíri aite ekkán lamba thaim lagibó. Yar baade aññí fura Ruáingga zatir ekkán hotá hoiyúm. Onorá ziín niki Mog loi miliyóre ham gorór, taráre ekkán úciyar gorídde, onorá yiánottú fíri aibálla bicí betor óibo. Kiyá? Onorá yó Ruáingga zati, zuún hoctho far uúno Ruáingga zati. Onorá yó zulumot asó, tará yó zulumot asé. Allar waste iínottú fíri aibálla bicí betor óibo. Kiyá hoilé, aziya tuáñra Mog loi miliyóre ziyán ham goittó sór, ham yián tuáñralla 2 din gom táibo de. Yar baade tuáñrare ki no goríbo? Uggán mesal di, cíyari uggúa zodi faledde óile, cíyari diyóre boóut faik ókkol endilla, kura ókkol, cíyari kura ókkol endilla dóriyóre hái fele, yar baade cíyari fudda hái fele. Étalla aññí tuáñr, añára fura Ruáingga zatir aññí age yó hoilam, ehóno hoóir. Onorá ze hamot asó, ham yíanottú fíri aibálla bicí betor óibo. Jiníc yían bicí báfibolla kucíc goríba. Añára goórment loiyóre ziyán niki ham goríbolla sair, ham yían ekkána ujotor mazé aite, cúndor goríyóre Ruáinggar mustakbolot bála ói aite, Arkanor zobinot hók faite ekkána gorí thaim lagibó. Étalla buliyóre añára goórment loiyóre zibá ham goríbolla sair, zibá ham gorír, ekká gorí sobor goró, dua goró, incálla eddin no eddin kamiyab óiyore aibó. Ze honó ekkán ham goillé bicí dilor sáte, ettefakor sáte ham gorá foré. Toi ziín ziín niki Ruáingga koumor uore guzori giyé goi, Ruáinggar koumor uore zulum ói giyé goi, ar zulumor honó címa nái. Kiyólla címa nái de hoilé, añára kessú Ruáinggar koumor bútore kessú manúic ettefakor no ónor zoriya manúic yíanottú bicí besára boni giyé de. Étolla buli aijjó dine din, dinottú dine manúic fúrai féledde dahá zar, manúic gór sára banai féledde dahá zar, Arkanor mazé manúic táito no der. Kessú báiyain de hoódde ki, ARSA ye larái gorér, ARSA ye Mogore cáñçar, Mok homai kiyólla no farir? Hotá yián hoór. Te añí ARSAr báiyaindóre hotá yián hoitó saiyum. Íba ze óibouk, beggún añára Ruáingga zati toó. Ze fathi óibouk, añára beggún Ruáingga zati. Beggúne Ruáinggalla hókolla ham gorédde. Zodi Ruáinggar hókor uore ham gorédde óile, yián ekkán sinta gorá foribóu. Añára Ruáingga zati hoóde íba, añára yó uggúa insán, añára yó honókiyór hóti goijjí dé nái. Añáráre hóti goijjé dé, añárár hók hári loiyé dé, yíanor uldha juab dibolla añáráttu odikar asé. Añí Arkanor bútore asé dé báiyain, moidanot asé dé báiyaindóre hotá yián hoiyúm. Onoráttu endilla faldha juab di fara foribóu. Añárár zendilla pablik luksán gorí féle, endilla tuáñráttu yó Mogor yó luksán goríyoré duniyair muúntu tulí dóra foribóu. Yar baade añí arekkán hotá hoiyúm, fottí ekkán decór mazé larái solédde eçé, taráttu midiya asé. Añára Ruáinggar torfóttu larái gorédde eçé bútore honó midiya asé né? Nái. Toi midiya no tákde óile yían honódin nius forhac no, yían honódin nius nuuçédde tolla bóliyoré Ruáinggar fottú manúic duniyaiye ki no gorér, accept no gorér. Étolla bóliyoré añí hoiyúm, tinnúa midiya Arkanor zobinor mazé moidanot asé dé báiyaindór fúañre táa foribóu. Onorá maribá, marar fúañre fúañre tuáñráttu niusor mazé tulá foribóu, Ingilícot, Bormísot, Ruáingga zubanot. Tinnúa midiya tákibolla bóliyoré, tinnúa midiya gólaibolla, tinnúa midiya rakíbolla bóliyoré añí rikuwec gorír onoráre. E ziníccán tuáñráttu zoldittú zoldi gorá foribóu. Gorí baade Moge zendilla niki añáráre góssára bana félaiyé, Moge zendilla niki añáráre farattú niyalai di félaiyé, zendilla niki dóriyoré manúic loi zaiyóre mari féler, onoráttu yó sem sem iínor bodola Arkanor zobinor mazé tuáñráttu yó endilla mafara háli gorí dibolla tuáñrár odikar asé. Buijjó na? Tuáñrár odikar asé, tuáñra